an diamanchoù kollet. Vel bemdez ez a Dunvel da gerc'hat dour d'ar puñs en tu all d'ar c'hoad. Met hiziv 'vat, war hent an distro, evel un dosennig o tivogediñ. Tan zo, o tagañ ur verieneg veurdezus-mañ. Spontet eo ar merien, redek a reont a-gleiz hag a-ziv, o teviñ 'mañ o zi. Hep gortoz e skuilh Dunvel he zailhad dour war ar flammennoù evit lac'hañ an tan. Ouf ! Savet eo dezhi ar verieneg, met nec'het eo un tammig Dunvel. Ne chom ket dour ken dezhi evit koan. Re hir e vefe mont d'ar puñs en-dro. Setu ma tiviz mont da di he c'hendirvi evit amprestiñ ur bannig dour diganto. Erruet e ti he c'hendirvi e chom Dunvel a-za. Un dra bennak zo o c'hoari a-dreuz. Da gustum e vez cholori en ti. Klevet e vez Marjan oc'h ober taolioù-ese gant he bannerez. Pe Karadeg o seniñ tonioù anezhi. Met hiziv, trouz 'bet. Psst ! Dunvel, am ! Sell war-zu an traoñ ! Stouiñ a ra he fenn ha gwelet a ra div dudenn vin o tilammat hag oc'h ober sinoù bras dezhi. Marjan ? Karadeg ? Bihanet ho peus. Munut tout oc'h. Strobinellet omp bet gant an hudour bras, eme Garadeg. Evit distrobinellañ e rankomp adkavout e vil diamant bet kollet gantañ er c'hoad, a-raok ne yafe an heol da guzh. E mod all e chomimp ripik da viken, a lavar Marjan. Kregiñ a ra Dunvel da glask an diamanchoù. Bale a ra a-hed ar gwenojennoù. Sellet a ra er poulloù-dour. Krapat a ra ouzh ar gwez. Met pa grog an heol da guzhat n'he deus ket kaet nemet un dornad diamanchoù. Azezañ a ra war ur roc'h ha kregiñ a ra da ouelañ. O klevet liñvadennoù Dunvel e teu ar merien da welet anezhi. Anvezout mat-tre ar c'hoad a reomp-ni. Savetet 'peus hon ti ar mintin-mañ. Deomp-ni da sikour ac'hanout bremañ. Rez ket belloù, adkaet a rimp an diamanchoù. Ha setu ma stag ar merien gant o labour. En em silañ a reont furch-difurch dindan an delioù sec'h, etrezek ar man tanv hag ar c'hefioù goullo. Buan-tre eo digaset an diamanchoù, un hag un war gein ar merien. Na brav eo ! Gwelet 'vez an diamanchoù lugernus o tostaat, 'vel pa vefent o vale o-un. A-raok na guzhfe an heol eo leun godilli Dunvel gant diamanchoù. Ne vank hini ebet. Degas a ra anezhe d'an hudour meur ha distrobinellet eo Marjan ha Karadeg. N'eus ken.